Nos ta un momento importante ainda, pasobra nos a pasa den un proceso y nos ta conclui esaki, cu e prome contrato cu nos a firma cu un hospital cu no ta un desconoci pa nos, Pablo Tobón Uribe. Entrante 1 di januari, nos ta cuminsa referi pashentnan cu wordo cu tin cu wordo manda afo pa cuido na, entre otro, Hospital Pablo Tobón Uribe na Medellín. Pero prome cu mi bay yega eynan, ta kere importante pa nos para un rato keto na historia di AZV pa loke ta cuido den exterior. Desde momento cu a institui AZV na 2001, ya 23 aña pasa, AZV a cuminsa ta cumpra cuido den exterior. Pero ora bo repasa e historia di con nos ta cumpra cuido, bo ta constata e proceso continuo di profesionalisacion di nos organisacion, cu awe nos ta asina leu cu nos ta den condicion nos mes pa maneha henter proceso pa yega na e clinica, hospital cu nos ta cumpra cuido. Prome cu otro cos, mi a menciona cu e ley di AZV, den su articulo 25, ta menciona explicitamente for di cual paisnan AZV ta autorisa pa cumpra cuido. Den articulo 25 ta poni cu AZV por cumpra cuido for di Republica Bolivariana di Venezuela, Republica di Colombia, Hulanda y na Merca. E cuatro paisnan cu e ley ta permiti nos cumpra cuido. Ora bo mira historia, den prome añanan, te cu 2007, bo mira nos a cuminsa buscando nos caminda den e proceso di cumpra cuido y nos tabata cumpra cuido segun especialisacion, cerca cierto hospitalnan y cu cierto especialistanan. Y pero cierto momento nos a constata cu e peso administrativo pa e seguro tabata hopi halto. Na 2007 nos a bay na centralisa e compra di cuido mediante un broker y e momento ey nos a scoge specificamente pa sigui cu Colombia, pa cu esey ainda nos tabata cumpra tambe na Venezuela. Specificamente pa mayoria di nos cuido den exterior cumpra na Colombia, e momento ey nos a contrata Comeva, cu ta un instituto colombiano, un broker colombiano, y nos a cuminsa cumpra cuido via mediante Comeva. Pero en cierto momento, bo ta cumpra cuido cu Comeva, pero Comeva ta esun cu ta dicidi unda e ta manda e pashent y nos a bin constata cu pa nos por maneha cuido, nos tin di cierto informacion cu nos no tabata ricibi di Comeva. Anto, na 2010, nos a dal stap grandi, cu mi ta considera grandi pa un organisacion, cu ta caminda cu nos a dicidi di cambia e modelo di compra y bay over na compra nos mes. Nos a cuminsa awor cu e prome tendering, e prome licitacion, di cual tambe Hospital Pablo Tobón Uribe tabata un clinica na cual sobresali y nos a contrata tambe. Y asina nos a cuminsa, AZV mes a cuminsa ta tin henter e proceso den cas, pero na caminda a sigui profesionalisa.